Prasida ngawa. Pak. Ibu dados selang jebos, Bu, nggih. Oh, selang taman punapi ten, Bu, nggih. Dados irayu mrika, Pak, nggih. Nampek kidik nggih, Pak, nggih. Aduh, luar biasa. Bapak wus ngajak coklat kamu nih kan? Nak misi variasi gitu, coklat-coklat. Aduh, Bapak, punapi gatra Bapak, sirah peseng deh, Pak. Déwa Madé Dagel. Bapak Déwa, Pak, nggih. Aduh, luar biasa, Bu. Mara paan Bapak, kadén Bu luung parfumné. Cap B, nah, Bu, cap B. Balsam pun Bapak. Sok nuwun wau, Pak, nggih. Sedurung mabalih, Pak, nggih. Ah, tan napi, Pak, dirayu nak lemo niki napi to nah. Dados dirayu ngrayu. Tumbén dirayu kecunduk niki sareng Bapak ten kénten. Nggih. Ya biasa, nak teka bibih, ha. Praba siap nggih. Gamel medik. Tiang demen tekén beli, boya ja demen tuah di munyi, sakéwala uling dasarin hati. Bukti tresnan tiang tekén iragan beli. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Aduh, Pak, kéngkén sing, Pak. Mara rayu monto, Bu. Ngedal, Pak, Bapak. Kéngkén sing, Pak, mi ratu. Mriki lan rabi ya. Mriki rabi nécén rabin, Pak, apa? Sing genah dini. Nah, kéngkén, nak, nih. Sarwa wong, wong, wong sama. Kéngkén, Pak, nécén. Wih, luar biasa, Bapak. Kéngkén, Pak, kéngkén. Swastiastu, Bapak. Dados sira mriki. Adi jak serem kan, Bapak, sing dadi paon, Pak, nak kéngkén lah, Pak, alergi ya cewek nih. Nak kéngkén, Pak, kéngkén. Bukti tresnan tiang tekéning ragan beli, bareng sehidup semati, sumpah janji segala nikawa. Nén malu, Bu, adi jak pisagané ya dorong-dorong. Pak, nak kéngkén jaduané, Pak. Mi ratu cara artis Jakarta, Upin Ipin bapaknya tuh. Majaket pang patuh dini nengil dia tuh. Ten napi, Pak, nggih, dirayu nak ampun mapaksin pang pat, Pak. Oh, aman niki, Pak, nggih. Tetep niki mabalih, Pak, nggih, ngantos puput malih bos, nak maan koné dong nasi jinggo, koné banyak, Pak, nggih, ngantos puput. Wah, Bapak paling gedé deh, sepan gedé timpal, gitu. Aja. Nah, udah tuh bakat kesanget nih, Rai, ten kénten liu lantas nih, Rai, mamunyi liu lantas nih, Rai, pelihnya. Nah, wénten mangkin Rai dados panyeroan ring swargan. Ning ring Rai nénten tios Ida mapesengan Dedari Nila Tama. Yén cingak ring rupan Ida nak sayuwakti jegég to. Yén riki alih Rai saih ring sulan, sulan wasapa nggih, oh, jak ten wénten né nyamin pada to. Nah, paling melah mangkin ketangkil dari Rai mangda wénten ajak Rai magonjak riki pun kénten. Singgih-singgih Ratu Dwagung, durus-durus sumedal, tiang sampun sayaga nyantos sapamedal Ratu sakadi mangkin. Durus-durus sumedal Ratu, semeton sampun pedampiak riki to. Oh, nak misi tes suara malu. Nak liu aja ragané ngelah munyi. Diolas niki medal Dwagung Derem malih bos nunas tepuk tangan Ida dané sareng sami niki nggih. Nggih, tan, tan, nak malih bos, malih bos. Ini semangat, ini luar biasa gitu. Bu, nak ke kijau, Bu. Kijau. Nggih, alon-alon. Nggih, tenang, ya, alon-alon. Durus-durus medal, Ratu. Rai, jak pagenep petani dulu, tai canu bae, jak kuda kada sebenarnya pagenep petani dulu, tangi. Jak kuda kada nenek, jak kuda kada nenek, pagenep petani dulu, bila-bila aja, jak pagenep petani, jak kuda, jak kuda, jak kuda, jak kuda, jak kuda kada sudah sholat, pagenep petani dulu, rai. Wéh, op, op, op. Dados Dwagung nyenik-nyenik niki. Kéngkén maksud ni tonton, jak kuda kada nenek, bila-bila aja, jak sing ada, sing ada, tawangi. Aduh, Dwagung, sing medal mangkin. Sira madué encah nika. Kadang tiang Dwagung medal, ya, dia nyenik-nyenik Dwagung medal. Durus-durus medal, Ratu. Ah, rai. Ya. Ayo, dia ke pasu, ya, nak ke medal, jadi tuna yang ada di Jabuan, rai. Oh, aduh, mobil yang lah tunangan dini tawang nyi. Ah, sira-sira pesengan Ratu. Ah, Beli Déwa Turis tunangan dini. Ah, sira mawasta Beli Déwa Turis niki nggih. Ten cingak Dé Rai niki, ten cingak Dé Rai. Mangkin Ratu durus medal niki nyingak niki Ratu. Ah, yén suba ramé nak mabalik di jabuan urin Ida Dané tepuk tangan pang semangat cang pesu tawang nyi. Ah, nunas tepuk tangan, nunas tepuk tangan niki. Sampun, sampun Ratu. Hara gelempang. Durus-durus medal Ratu. Eh, alon, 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 alon. Duh, nyi macam-macam, Rai. Berkengkeng. Né, dia ngejang bedogol dia penenen. Swastiastu. Pasti manyama niki jak dua gus nggih. Dados manyama. Ané paling siji apa pang subuh né, nang durin pang jauh. Eh, saja niki tuh. Kita bagus ya, orang sopo jarwo. Oh, jegég itu jegég, Jang. Jegég. Ayo, naya, ini jegég, Jang, ijo nyi mangle, saya jegég nih, terus, Jang. Ya, rarah derai riki saya, ah. Caro nenek, ibu nih mokoh, baju putih ini. Alecen. Ini ibu baju putih. Ayo, naya, ini saya, ibu, ah. Bang, caranya. Sing nyak kalah mau putih warna barak, ibu dong. Ah. Ah, cara ibu baju barak. Iya, ibu baju barak, caranya. Ibu baju putih, barak. Ayo, ini putih, caranya. Ah, yang cingak derai cara de, oke, ini cara joda. Cara joda, ah. Bang. Ayo, Cang, ini caranya, Cang, boleh jaga, Cang, ah. Yang cara artis Jakarta. Cara artis Jakarta. Lucinta Luna. Jeneng ya, artis Lucinta Luna orangnya, Rai. Iya. Ayo. Ayo. Ayo, Numa. Sabar. Bes maro cang goyang di des keles jet tatuangi. Eh, jet kéngkén ya keles. Dados aluh gitu jet medinting itu. Nih lu kancing ini besar di jo. Oh, misi keles kancing niki. Pasti bapak nih nyemak kancing ini besar. Ah. Ya, bapak buah. Ini macam-macam tawangi. Kéngkén. Di Bangli nenek apa penangkap rumah sakit Bangli ya. Adi bapak orang penegak sakit Bangli. Swastiastu bapak, sira wastane bapak. Sira, sira. Dingeh ni. Kéngkén. Sira wastane bapak. Tidak ada wali, tidak ada wali, tidak ada wali. Sombong bapak saya nggak mengenal dong. Ajan betul. Né cingak namoné nak jegég kan dia bapak, ah? Macam-macam gaé gumi sakti dini tawang nyi gumi seni do nyi macam-macam. Adi ja gumi sakti dini. Do nyi macam-macam tolih nak adi jo ada bunga mentik duur paping. Luar biasa. Luar biasa di jo ngalih tolih nak punyan biu mentik duur terap. Cén terap saja ada terap wéh. Do nyi macam-macam. Né kéngkén né becing-becing awas nyawas. Yé, mara Dwagung medal sama Mas Surya dini onyang. Kéngkén bana. Bencong, bencong, itu sempang tuh. Eh. Oh, si paling keras gedé nih. Nggak boleh, nggak gitu sayang. Eh, ya nénék tuh mogé mulai jegég tuh cang tuh sing bencong. Udah sing bencong. Sing bencong, cang. Men kéngkén. Banci. Eh? Oh, melén ada bencong ya, lén yén bencong, lén yén banci, lén. Tapi nyi do macam-macam, cang kenal asané jago senénénan. Oh, kenal kéngkén? Pasti Gus néné nganggah limang tali yang di Bung Tomo pas tuh. Eh, misi nganggah. Misi nganggah. Lah, adi misi nganggah gitu. Aduh, macam-macam aja. Kelas berapa sayang? Kelas berapa? Kecongot, kecongot kan ada. Wéh, wéh, wéh. Dah sak-sak apa anak itu? Oh, dah, dah, dah. Wéh. Wah, kéngkén, kéngkén. Kecongot, kecongot kan nénék, wéh. Adi yo jajah kok. Sing gitu, jangan macam-macam, mogé. Mogé empat kali udah mavaksin saya. Kéngkén apa keles? Batu dacin keles. Nya latu-latu. Latu-latu keles. Ané cén. Bapakné sing ngelah rambut totonan. Eh, ada sing ngelah rambut orang. Tuh sing ngelah rambut bapak tuh nyi macam-macam. Kéngkén, kéngkén. Swastiastu bapak, bapak sira wastané niki? Bapak bola. Bapak sira wastané? Bapak Akbar. Wéh, ada jawab. Sekan nak aku bapak kenal, sekan nak lu. Bapak sira wastané bapak? Pak Gusti. Pak Gusti. Oh, Pak Gusti. Pak Gusti sampun madué rabi, Bapak. Pasti Bapak saking Mataram nggih. Adi ja Mataram? Manusia tanpa rambut. Eh, né kéto-kéto boleh doang. Né kéto-kéto aja maksudnya. Irit aja sambung. Cang sing level aja bapak-bapak né sing labuk. Oh, adi, adi kéto. Né kéngkén maksud ngirit. Ya, irit sampo sing dereng peliang. Hah? Anu ngomong ngelap sirah sing perlu. Sing jo kéto ramé pedampian ternyata ida dané dini sanggra malu ida dané dini sing kéto. Benar mapan tumben aduh iki tumben, boleh ada raya. Ayah mai. Né kéngkén né. Yé, adi ja bubu. Manusia. Wéh, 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 wéh. Kakak, kakak, apa anaknya? Kakak. Nyi do macam-macam kadén cang watang né nang gua ada wangi. Aduh, nyak ja mererot Upin Ipin nyak dua di. Néné nya nyala brogo lewat néné nah. Eh, nak ngalih tongos tegak kalau mau balik. Bener sanggra malu ida dané dini ring dija adané néné nah. Sulahan. Ring Sulangai. Eh, adi ja Sulangai. Ring dija niki wastané, Gus? Ring dija? Sulan. Ring Sulan. Irit dini nak masalah. Inggih, inggih, ida dané semeton titiang sané wénten ring Sulahan Bangli, pangastungkara titiang dumun. Om Swastiastu. Ané dini gén masaut, ané driki Islam niki, Bu, nggih. Wawanin malih. Wawanin malih pisan sira jatan masaut Om Swasti GR di mulihné gelem mangkuk-angkuk. Pak terus kéné kan namanya. Wéh, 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 wéh. Wéh, dija ngatur ayah nanti kita mau jalan. Dija ngatur ayah. Ah, di pura ngatur ayah sing dadi nak gitu. Ané orang di Indomaret nih. Nah, nah, tutup. Ah, wawanin titiang malih pisan. Pangastungkara titiang dumun Om Swastiastu. Wéh, nak semangat, Mas. Bu, cok itu namanya benar, yén suba raga dadi nak Bali, yén suba marang Om Swastiastu harus dibalas dengan Om Swastiastu. Ayo, Ati. Patuh sira kata pepatah, tak kenal maka tak sayang. Ayo, Ati, Bapak Ratu tumben mriki ngatur ayah tuh. Yén ada angin cang dadua ngelah tawangi. Mah, liu. Tak telu cang ladan. Oh, telu jadi nama panjang lén. Nama panjang. Nama lemah lén, nama peteng lén. Oh, lemah lén, peteng lén. Men panjang, eh? Iya, nama panjang cang Ida Ayu. Ida Ayu. Rada Radi. Rada Radi. Ida Ayu Rada Radi, Oki Suantari Semilikiti Ayu Rojali Raja Joda Ayu Joli Tapasa Bunda Lasing. Wah, adan jemo. Maksudnya kayak ini udah tahu nih memantat dari para encangan. Wéh, Thomas Lantang ada anak bulan dari ngapal sama Ida Ayu. Ida Ayu. Ida Ayu Rada Radi, Oki Suantari Semilikiti Ayu Rojali Ratu Joda Angelina Jolie Tapasa Bunda Lasing. Wah, jelek kan jalan tol dan lantang itu. Aja, cara les aduh, Bang. nama pagi lén, lemah lén, peteng lén. Wah, nah besik-besik kan? Ayo cara jani. Eh, cara jani. Ayo cara jani, perkenalkan wastan titiang Ayu Lili. Oh, Ayu Lili nama. Ayu Lili adan cang. Ah, begitu? Iya, lemah né lén. Oh, lemah lén. Agus Lolo. Wéh. Adi ya besuk ni muani ya. Kan dari nak loh jadi ada raya. Ini orang casan. Yén seken cang yén di Beringkit to tawang nyi. Kéngkén? Yén di Beringkit to yén adan pelemah cang Agus Lolo. Kéngkén? Eh, Dé Rai. Eh, wéh, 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 wéh. Jadi nak loh jadi. Oh, oh, saja nenen dong. Ah, jadi jod. Ya. Ingat cang, nenen, nenen, iya, nenen, benar, nenen. Swastiastu. Sira ngelah kucit butuhané lép niki. Eh, gitu bagus ini kucit butuhan. Iya, kita sama ini perkenalkan diri, ngaturang ayah, Bang Man dini. Ah. Mempromosikan diri, Bang Man. Asa iya, Bang. Benar, éling jaba sida dané semeton titiang sareng sami niki, bapak-bapak, ibu-ibu, nenek-nenek, truna-truna, truna-triuni. Éling jaba follow Instagramnya mau gak ini. Ah, promosi, promosi. Ah, promosi Bang Man cang. Ah, nyén, nyén ada. Instagram. Ah. Okaliku. Oh, Okaliku di Instagram. Instagram Okaliku. Ah, begitu, begitu. Facebook. Oh, di Facebook ada. Okaliku. Okaliku masih. TikTok. Oh, TikTok. TikTok ngelah cang masih. Ah, nyén ada. Okaliku. Oh, Okaliku masih. Yén MiChat lén, Bin. Hah? TikTok? Pasti main MiChat beli tonton. Ah. Pasti main MiChat beli ya. Klingang, klingang kan enak-enak. Tuh, nak kéto. Nah, tadi nak baca jadi pesu saya laki, ah. Sekancan beberekan kabéh. Eh? Saya misi kéto, saya misi. Adi saya itu, sekancan kebes gitu, nak kebes gitu. Apa kebes, kebes, halo, kebes, kebes. Gambel nih maksud cang. Apa? Iya, coba marah, sekancan beberekan kabéh. Oh, besik kan bisa magambel, totonan. Istirahat, Prabu. Benar, tapi cang tetap terpesona. Oke, oke. Ajak bapak pecalangan yang baju selem. Aduh, Chan, aduh, Chan. Inggih, swastiastu, Bapak rabiné wénten riki. Ring dija rabiné niki? Napi? Ring dija rabiné? Baler. Ring Baler. Ané cén rabiné niki, Ibu? Ané cén rabiné niki? Melah, melah, ngatur ayah, dini jak gauk bibihnya. Sing itu, sing ada nang akuan rabiné, jadi cang rabiné. Ané cén orang bencong, totonan. Eh, siapa, siapa, bencong, bencong? Ané cén orang bencong, totonan. Aduh, batu bulit, nenek orang bencong. Kéné cekek aja bencong, nah, ini swastiastu, Bapak saking mriki, Bapak. Inggih malih jebos yén sampun kulit gelap, ampun sama baju selem, makamen selem niki, Pak, nggih. Wéh, wéh, adi cak kéto. Kéngkén. Kulit gelap lu baju selem kéngkén, Cak. Di agat di galang, Bapak, ngoyo. Kéngkén. Yén di peteng sing ngenah apa, Bapak? Inggih sira wastana, Bapak, perkenalkan dumun sira wastana. Dewa sira, Dewa sira. Wéh, adi munyi muani pesu. Dewa Srikandi. Dewa Srikandi niki jakti. Sira wastana, Bapak? Dewa Gedé Nadi. Dewa Gedé Nadi. Ah, jantos nuwun dados lo mangku. Malu-malu ket-ket. Kan aja aku mau kenal lo, jero mangku, ah. Inggih, swastiastu jero mangku, sira wastane jero mangku. Anak jero mangku sariawan. Sira wastana. Woi, Dewa Ratu. Sira wastana, Pak. Sing ngelah adan, sing ngelah adan. Gaya, gen sok jual mahal, gen, nah. Ya, nak kari sariawan, jero mangku. Ayo, Bapak, gitu, ada pantun. Ada pantun. Ada pantun. Oke, Ken. Meliupi ke Semarang, hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Ah. Ento kan ngebok bulan sirang-sirang, bro. Ah. Gendingang, Bang, jadi ah, gending, rayu, rayu. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngelah somah nakalné buka Bali. Mriki, Bapak, ayo. Ketara, ketara. Artinya bisa gitu. Kéngkén. Deh kali. Napi bakat gizi busa nika? Ternyata kéngkén. Ada blimbing matanem. Apa blimbing matanem? Kebing-kebing selakamen. Ketara, ketara. Pak, Pak, isi, Pak. Nggih. Ngajak somah pisah gagah bunga lo. Bapak di surga, Pak. Engkén asal kenyal, kenyal apa katos? Padat, padat. Kéngkén tuh. Eh, bapakné buang aja, nah, masa nyonya gép becik. Hah? Bapak bempol. Yé. Adi jak polos. Bempol. Pang Pak nawang, Ben. Isi nyonyok ya. Tunas, Pak, tunas. Pico, nah, pico. Pico nika rasané nano-nano. Misi pakeh, misi pait, misi pakeh. Inggih ajang nika malih jebos yakin tegen aja banjar nika, Pak. Adi tegen banjar. Sing kéto, doanya suksma, Bapak. Bapak Déwa sira wastané? Bapak Déwa Gedé Nadi, tepuk tangan dulu untuk Bapak Déwa Gedé Nadi niku nggih. Luar biasa, luar biasa. Bapak tuh. Alit nénén, bapak-bapak. Jero bapak-bapak. Yén jani nak alit-alit. Oh, nak alit-alit. Nak alit-alit, nika alit, nak alit-alit. Coba. Pokoknya banyak nih alit-alit kan liu nih, liu nih. Ah, liu. Nyén nyak bangun kelbang Dé Rai upah. Upah. Manpis 200 ribu. Manpis. Dé Rai satu. Ayo, siapa yang mau sayang, yuk. Mriki nak bangun, yuk. Ayo. Eh, wéh, ada yang dulu. Mriki nak sira kayun jebos manten. Ayo, ayo. Aduh, yang bisa got aja, né? Sik, sik, kan, sik, sik. Ayo, nak berdua nggak apa-apa, sayang berdua, yuk. Ayo, sayang, yuk. Sama mau gak sini, yuk, sayang. Yang mana? Ayo, nanti kita kasih hadiah nanti. Mriki nak aja, Bos. Kayun nak pinter. Kelbang Dé Rai upah mriki nak. Oh. Wéh, wéh, wéh. Nah, kéngkén, kéngkén nih, kéngkén. Masih aja lagi aja, mriki nah, mriki. Diki, diki, Bos. Sing, nak kéné. Mapan Bos ngaba bekal besik. Heeh. Kadén atu kok ngidih gitu. Sing ngidih, sing ngidih, sing. Sebengné mekak saja. Sira madué cahan iki. Udah kalau ini udah. Nuwun. Dan. Adi ngebak-ngebak preman. Arep depan, nak. Ore, nak, udah orangnya. Arep sana, saya arep depan, arep depan. Ah, begitu. Eh, Sugro, Ibu. Adi jangan memanas kan, padahal dia kelbang upah. Nanti tak kasih upah, sayang. Eh, adi jak upah kagak malu. Kang Wang. Wéh. Yén beli sosis nak maan nénén. Wéh, sing dadi mabelanja liu-liu. Sing dadi mabelanja liu-liu. Potong pajak. Iya, 200, suwun. Ah, oné suwun, satu oné suwun. Kelbang pés 200 ribu. Nah, dia malu, mapan nak alit bangun, sing dadi mabelanja bok-bok. Nah, kali ore nah. Oh, mak potong pajak. Iya. Jadi buat punya Dé Rai malu nah. Ini ada nih, guys. Kamu nanya. Kéné, kéngkén ya pidan ibu jak bapak né ngaé né, yo. Asal sing idup lampu pidan ngaé né. Eh. Kéngkén. Udiang dini. Iya, sing apa takon, sing seger jak kéngkén. Adi mau jujuk ditu nak udiang. Eh. Ah, nak udiang. Kenapa kita bertujuh? Yolas. Noman, noman. Tenang lah. Adik, adiknya sekolah. Sing. Né cén niki ibuné jakti ten sekolah niki. Ah, né cén jakti ten sekolah niki, Bu. Mai nyanyi mawon. Bisa membaca, sayang? Bisa. Ah, bisa. Ah, bang, bang, bang. Ah, bang, bang, anu, jadi nyi ngorin. Pecahnya sebenar mama, anu. Udah mandi? Udah mandi? Coba enggak, lore, enggak, alah. Mémé, kelbang upah, nah. Béja asal bisa maca kelbang upah, seken bang upah. Nah, nomor aku mau, nomor aku mau, bang. Tuut né Rai, nah. Yén bo Dé Rai ngorang. B A ba, B I bi, dibaca abi. Waduh. Eh, jadi. Bengkok, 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 ada bensek. Jadi, ya. Ada kemo, ada kemo. Hé. Nah, kemu. B U bu. Bu. N G A G. Adi yang kéto urang maca. Eh, coba tuutin, Nén. B U bu. Bung. N G A G. Oré nuutin. Bung. Oh. Mantap, mantap. Ada aja dua kan, bola ngomong contoh gitu. Niki wénten sarin daksina 2000, Gusti. Bilang apa, Mama? Oke, bilang apa? Makasih. Mawali, Gus. Mawali ke Mrajapati. Wéh, kadén ditu negak busan udang kebo lakoné jani. Grogi ya, grogi. Dijo dah main negak jani né. Iya, oke. Wéh, Ratu, saklok bangko deh, wéh. Pokoknya jani tari pergaulan. Tari pergaulan. Joget bumbung suling besi. Artinya? Joget buung beling sing misi. Ah, juga joget, artinya. Benar. Nyi ngaliang joget, nyi ngaliang pengibing. Nunas tabuh joget, nggih. Nggih, semeton déréng sareng sami niki sané kayun ngibing, durus-durus ngibing, nggih. Ayo jogetnya, Bri. Ternyata nak kagén ngibing, ya juni gosene. Bener ngambres-ngambres. Ayo, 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 asik. Ini dadi malén, anu, nih. Ayo, kita, ayo. Ya, lebu, bangkiang, lebu. Joget aja di sini, Bun. Ayo, sama bagus. Ayo, yang ini lagi, ayo. Ini belum saya gitu. Ini nak. Ayo, sayang, ayo. Ayo. Kéné, kéné. Kéngkén, kéngkén. Busan kaplok jit pasti sing masuk. Sing merasa apa? Oh, nak tebal sepon di jit itu. Cén malu. Kéngkén. Cén becing-becing nama kecok busan. nah. Sing nak sebut batis itu. Sing lo kéto, macam-macam pas misi menék kéto, tawangi. Benjang cek bangkiang cang mara tawang. Nggih, malih jebos mawut, malih jebos Gus nggih, benjang pang nyidang sekolah nggih. Aduh, luar biasa semangatnya alit-alit ini ngibing. Yén ngapluk tuh jit né kapluk, oh. Seponé tuh 3 méter gedéné tuh. Banak suba kapluk sing masuk apa tuh. Ajan misi hélm maglebug terus. Lah, dija ada raya misi hélm keles. Itu ané ngibing busan nika élingan malih jebos rereh Instagramnya Mogék Oka Liku malih jebos kagebug dah sebesik-besik. Aduh, saja. Bersemangat, kan, raya ngibing. Betul, aku magradat magrudug, Rai. Sayuwakti, Ratu. Bener. Madé Rai. Dong pirengang. Sayuwakti punika Ratu. Ling tuni Ratu iring déréng grada grudug ten kénten. Né mangkin napi wénten tel pawacanan Ratu, durus-durus Ratu. Bawa sekira. Durus-durus Ratu, napi wénten tel pawacanan Ratu sakadi mangkin? Rai. Inggih, titiang. Ada ini dari paraan dija. Wénten né mangkin niki ring swargan. Wénten ini dadi nak jegég ini wénten ini di swarga. Sayuwakti. Ah, biar ini kéngkén. Dadi ini lagu nak bajang. Sayuwakti. Kéngkén udah gedé. Tan punapi wénten tan dadi gedé. Jadi kéngkén jajarannya jadi lan jadi kija. Tangkil-tangkil gitu. Bener lan jadi tangkil ini yang begawan lagi. Sayuwakti. Hilang fokus tak bener lawan. Sakit bangkiang. Bener. Ini itu jalan lain dua madadang. Terus kembali titiang mangiring. Singgih Ratu Nang Begawan. Durus sang medal mangkin. Singgih-singgih nawegang titiang Ratu. Durus-durus medal Ratu, titiang wang jeron Ratu, kasarengin dedari Nila Tama sampun sayaga nyantos pamedal Ratu sakadi mangkin. Nyumbah-umbahnya dan Nila Tama. Bener. Ayo, ayo. Singgih-singgih nawegang titiang Ratu. Nika wantah aksi sembah titiang, wang jeroan Ni Ratu. Kasarengin dedari Nilatama nika Ratu. Singgih titiang Ratu. Anu juga sira Diah Nilatama. Inggih. Wantian tarimanang kena sembah kelawan sira Ramaya Bapa. Inggih Ratu. Wantian pamanu bagia, pamanu bagia sira Ramaya Bapa tata. Yata katamping watu den kita makula. Singgih titiang. Wong aja sira nunanin pariyatna. Sira Ramaya Bapa bepraya lumaksana nini. Inggih. Singgih alon-alon margi Ratu Begawan. Singgih titiang Ratu. Itu mesti Déwa Diah Nilatama. Singgih titiang. Ya, pamanu bagia nak buka bapa. Inggih. Kena bené makada. Napi sané mawinan yén titiang dados uning, napi sané mawinan Ratu? Tumbén jani bapa tangkiling dedari jegég-jegég jak dadua. Sira sané madué yén titiang jegég-jegég maka kalih sira sané madué. Hei. Singgih titiang. Kéwala dunian itu dori pakrimik ida dané. Menapi-napi nika nika? Melikur nak lu apa dah wani getang apa? Eh? Ratu. Ratu nyingak punapi niki? Lanang napi istri puniki? Ah, sautin bapa. Men punapi Ratu? Wani taluh keladi jai di lumintang mula pujer getang bapa. Ini dados napi artiné nika? Munyi taluh dadi mun ain di lenteng benda nak biasa ngelejar. Ah, ida nak mesigang. Masih niki, ya ampun, nak kénten mené jegég titiang, ah. Jegég kamu jegég. Jegég. Nak biasa wani taluh keladi jai di lumintang kabian sebab. Dados kalumintang kapringkit karo rajoh sajan kalumintang. Ling lumintang kabian semal. Napi artiné nika? Munyi nak luh dadi bengen ning lenteng benda nak biasa normal. Ya titiang wang jero Ratu dados asli niki cewek. Ah, yén lainnya aso cewek itu. Dados misinya aso niki nak ampun jati niki. Saja mula cewek. Sayuwakti Ratu. Ah, ben mané bang, bang bapa nomor WA-n Raya nah. Hah? Dados satu nunas nomor WA. Ah, ini jauh tadi aja awas beli dulang yang hotel. Wéh, wéh. Jantos dumun. Ring suargan wénten hotel ring suargan. Wah, apa ada di suarga? Benar tuh né viral jadi dolang viral gitu. Ada yang merasa di suargan hotel, bener tuh. Inggih punapi mangkin sapamedal Ratu sakadi mangkin. Yéning wénten téh pawecanan Ratu inggih mabaos Sang Ratu. Hei, Singgih titiang. Itu masih Diah Tilottama. Singgih titiang. Sing jani ning ranang bapa medal kali jani. Singgih. Apan rumasa empuk ikanang swarga. Sing kena ban ngadianin makejang para déwa-déwa biang dini di swarga. Singgih. Kena ban déwa né makada. Napi sané makada yéning titiang dados uning Ratu? Nak sing jani lén ditu di mercapada, di jagat tanpa sangsangan kemawon. Men punapi punika Ratu? Wana maha raja raksasa. Dahating kabinawa. Sakti tanpa ingan-ingan. Wina sing sida kaprajaya dening satru, sing sida wateking musuh kematian apa buin jelema. Sajuwasa para déwa kelilih. Sing jani lén né makada wit polih panugrahan sira Batara Siwa. Wénten panugrahan sareng Ida Batara Siwa kénten. Aja. Né jani dingeh orta ditu di mercapada. Singgih. Sira Sang Maharaja Raksasa kang kingaran Sunda Upasunda. Oh, Sunda Upasunda nika kénten. Aja. Punapi Kuwi nika? Nanging nglarang tapa yoga samadi. Pang prasida panguasa ikanang Tribuana. Tribuana. Makejang bumi nagih kuasa kinjol, to makada ipuk wateking dewata dini di swarga. Yéning titiang dados uning Ratu, pang dados titiang uning napi nika Tri Hita Karana. Tribuana. Pur buah suahe nagih disiu kinjol. Wateking dini di mercapada nganti ke di swargan. Singgih. Kéwala, né jani bapa ada pagigit, janda winaya. Singgih. Inggih napi punika Ratu? Sing jani lén né jani, I Déwa Diah Tilottama kita masih Déwa Rai. Singgih titiang. Bakal utus bapa kema ka mercapada ngungsi né madan jagat Giri Kailasane sing jani lén. Oh, mangkin titiang madué tugas niki ka mercapada mangkin titiang ten kénten. Ya, ditu di Giri Kailasa. Sira Sunda Upasunda keparaya anak pun punang jasa ker. Ampun pireng Ratu niki. Sampun. Jani raga ka mercapada, jani. Polih tugas mangkin Ratu. Mangkin kénten Déwa. Singgih. Pang sida kuuk jasan kuuk yoganing sira Sunda Upasunda. Singgih Ratu titiang jagi sairing sareng Ida Rai Ratu. Yén suba nyak ya masiat, nyak ya marebut, pastika sida ya kasor. Pang prasida ya mati mapakpak. Nah, kénten singgih. Wah, kéto panugrahan Ida Batara Siwa, yén sing anak ya anggon marin sing sida bakal marajaya sira Sunda Upasunda. Singgih Ratu. Buina Déwa pang nawang yén ditu di mercapada, luung guminé ulian anak luh, jelék guminé mesti bakal ulian anak luh. Singgih sayuwakti nika Ratu. Aduh, aduh. Singgih titiang. Yata dini nonton kasih. Singgih. Yatelah mangké. Lumaku kita baru wénten di kanang mayapada. Ngungsi pasira Giri Kailasa. Singgih titiang sairing nika Ratu. Sira Rama ya bapa. Muang watek di kanang déwata. Peparaya angastiti mara wénten di kanang swarga. Singgih Ratu. Baru. Singgih titiang. Makana juga Diah Tilottama. Singgih titiang.